Kisa tem tem watwi phaima bai thanglaiso khlai manbailiya lukurok. Kathalia motor stand thanglaiso khlaima lama belai kheno hamliya kisa watwi phaima bai. Harpek twi mamang wngjak. Thanglaiso khlainairokni simi chengwi malkhung chaloknairok harpek twi rimi sajak o lama twi thanglaiso khlainani jwngjal nugwi tongkha. Lai thangjak yaksi bodol haphango tongma jorao Kathalia motor stand o lakh lakh rang swbaiwi market stall swnamwi rwkha. Abai baksa Kathalia motor stand ganao sanitation room, bathroom ni simi chengwi bebak sep sap khlai rwbaikha. Abo karwibo khungsa community hall bo swnam rwkha tei lelama thaibo swnamwi rwkha. Phiyaba tabukni haphang phaima yagulo Kathalia motor stand swnamjakya khu. Watwini jorao wngwi tongmani juda juda jwngjal rwgwi wairwi waino sanmung tisakha Kathalia motor stand committee ni bwkhaktwi. Wairwi waino Kathalia BDO khobwi CWS tangbedekni dagiphang, Panchayat Samiti, Gram Panchayat ni twiphang tangphang rokno sahokha. Phiyaba tabuksak jora twi samungni samung khlaijakya khu. Haini bagwi kisa watwi wairi kheno thanglaiso khlainani jwngjal nugo Kathalia motor stand o thanglaiso khlainairok. Abo tong kosong tongnai lukurokni bagwi simiya, malkhung chaloknairokbo haino. Watwi kisa wakhe harpek twi wngma bai lama rimi sawi thango. Abo bai buphuru kotor deramung wngwi thangno kebo saimaya. Obo haino lamani halok, lamani mangpili kasui phaikha. একটা ঐতিহ্য আছিল। আজকে 2 বছর পর্যন্ত সাধারণ বৃষ্টি হইলে স্ট্যান্ডের ভিতরে গাড়ি ঘোড়া রাউন্ড যায় না, ব্যাগ কাদা লাগে। আর সাধারণ বৃষ্টি হইলে আমরা গাড়ি স্ট্যান্ডেতে ওই রাস্তার উপর রাখতে হয়, প্যাসেঞ্জার আয় না, কিছু না। এই হলো আমার পরিস্থিতি কাঠালিয়া স্ট্যান্ডে। আছে, আমরা স্ট্যান্ডে যাতে ব্যাগ কাদা যাতে একটু পরিষ্কার করে দিতে, পঞ্চায়েতে বা ব্লকেতে যেমনি হোক ড্রেন টুন দিয়ে পরিষ্কার করে যাতে, যাতে জলটা যাতে না জমে আমরা স্ট্যান্ডের ভিতরে। এই দীর্ঘ 3-4 বছর ধরে কাজটা চলতেছে না। আমরা এই যে অবস্থা দেন, আমরা কাঠালিয়া স্ট্যান্ডের মধ্যে প্যাসেঞ্জার আইয়ে না, এই ব্যাগ ট্যাগ ফারাইয়া, একটু হালকা বৃষ্টি হইলে আমরা এনে ব্যাগ জমে যায়, এই কারণে আমরা প্যাসেঞ্জার হয় না। তো এই সরকারও কোনো উদ্যোগ নিতে আছে না, ব্লকের কাছে তো উদ্যোগ নিতে পঞ্চায়েতে গেছে, পঞ্চায়েতও করতে আছে না। তো আমরা তো এনে দীর্ঘ 3-4 বছর ধরে খুব জ্বালা যন্ত্রণা করছি। আপনারা এখন কি চান? আমি এখন চাইতে আছি জনসাধারণের কাছে বা ব্লকের কাছে, পঞ্চায়েতে যদি আমরা একটু হেল্প করে, পঞ্চায়েতে ড্রেন পরিষ্কার করে দেয়, তাহলে আমরা আর এই যে গাড়ি টাড়ি যাওয়ার লাগে ভালো হতো। আমি এটাই চাই। আমরা স্ট্যান্ডের একটু বৃষ্টি হইলে গাড়ি রাখন যায় না, এই রাস্তা হইতেছে, সব কিছু হইতেছে। আর বৃষ্টি হইলে আমরা গাড়ি রাস্তাতে রাখন লাগে, প্যাসেঞ্জার আয় না। আমরা একটা মনে করেন এই জ্বালা যন্ত্রণা আমরা যা 3-4 বছর আমরা এটা ভুগতে আছি। এই কারণে আমরা ড্রেন